nkhani. Pambali pawopo palinso Fitina Khonje omwe ndi mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe limene la MERA. Tikubwera kuno pa nthawi yomwe mdziko muno mafuta akusowa. Tikubweranso mdziko muno pomwe anthu tikumvanso bungwe limene likunena kuti ayi, pali anthu ena ochita malonda omwe akugula mafuta ndi kumakagulitsa m'maiko ena, potengera kuti kuno ku Malawi mafuta amenewa ndi otsikirako mtengo. Ndiye tikumvanso anawuzanso posachedwa pompa, dzulodzuloli, komiti ya nyumba ya malamulo kuti ayi, vuto ndi limeneli, komanso kuti mwina anthu ena akusunga mafuta, hoarding the fuel mchingerezi. Nde posachedwa pompa tikhale tikumva kuchokera kwa Henry Kachaje, komanso tikhale tikumva kuchokera kwa Afitina Khonje mwina zomwe bungwe limeneli la MERA, kampani imeneyi ya boma yoona zamphamvu komanso mafuta, lifotokoze. Tikudziwa kuti tikubwera pa nthawi yomwe mafuta amenewa akunkanunso oyekera motere, komanso kuti mwina anthu akhala akunena, magulu osiyanasiyana, Natural Resources Committee of Parliament, Consumers Association of Malawi, akuwakumbutsa kapena kuwauza kuti mwina alingalire zokweza mtengo wa mafuta. Nde zonsezi sitikudziwa kuti atiuze chiyani, koma china chilichonse titha kumva pano kuchokera kwa akuluakulu amenewa omwe posachedwa pompa akhale akutilankhula. Takulandirani nonse ku msonkhano wathu wa lero umene cholinga chake ndichoti ife ochokera ku bungwe la MERA tifotokozere anthu mdziko lathu kuti kodi nkhani za mafuta zikuyenda bwanji. Tonse tikuziwa kuti masabata amenewa dziko limeneli lakhala likukumana ndi vuto la kabweredwe komanso ngakhale kapezekedwe ka mafuta pa msika. Choncho tinachiona kuti ndichoyenera ndithu kuti tizitha kulongosola kuti anthu azidziwa kuti tsopano zinthu zili bwanji, ndipo ma measures amene alipo kuti tingapange bwanji kuti mwina zinthu zingasinthe. Koma tisanapitirize, ndimafuna ndipemphe Mayi Chisenga kuchokera ku MERA kuti asegule ndi pemphero dziko. Let us pray. We thank you, Lord. We bless you. Thank you, Father God, for the wonderful time which you have gathered here. Indeed, Lord, as we are here to discuss issues to do with fuel, we ask you, Father, to take us through during our discussions, as it's our prayer that you give us the spirit of knowledge and the spirit of wisdom, so that any information we are going to get here should be utilized for the benefit of Malawians, MERA as an organization. We are relying on you, Father God. In Jesus' mighty name we pray, amen. Zikomo kwambiri. Tsopano titha kupitiriza ndithu ndi ndondomeko yathu ya lero. Lero amene adatipasire update imeneyi ndi Mr Henry Kachaje, omwe ndi mkulu woyendesa ntchito kapena ndithu bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority. So we have here the MERA Chief Executive Officer, Mr Henry Kachaje, who is going to provide the fuel stocks update to us. Thank you. Zikomo kwambiri nonse amene muli nafe, atola nkhani koma Chichewa tinene kuti pa nkhani zokhudzana ndi kaya tiziti ngakhale zikhale mphamvu za magetsi, mafuta, ngakhale gasi. Ndingoyamba ndikunena kuti udindo wathu umayambira pamene ife tapereka chilolezo kwa makampani amene ntchito yawo njoti azigwira ntchito imeneyi mdziko muno, ndipo pakadali pano tingogwira kwambiri pa nkhani ya mafuta. Mdziko muno amene tinapatsa chilolezo chimene chili mbali imodzi ya malamulo a dziko lino ndi makampani awiri akuluakulu amene ntchito yawo ndiyomabweretsa mafuta mdziko muno. Ndipo pali kampani ya boma imene imatchedwa National Oil Company of Malawi, komanso pali kampani ya private sector imene ndi Petroleum Importers Limited. Ndipo udindo ogula mafuta ndi kuwabweretsa mdziko muno unapatsidwa ku malamulo kudzera makampani amenewa. Palinso ena ang'onoang'ono amene amatenganso nawo gawo amene ali ndi malaisensi. Ifeyo udindo wathu ndionetsetsa kuti mdziko muno nkhani za mafuta, nkhani za kaya magetsi ziziyenda kutengana ndi mmene malamulo alili, komanso anthu akhale nazo. Udindo wotinso tsopano tizipereka mwina information kapena tiziti nkhani pafupi pafupi ulinso m'manja mwathu, malingana pakakhala nkhani ngati imene tabwerera pano lero. Then mangopereka kayika background kapena poyambira tinene choncho. Bungwe la MERA lili ndi kutsogoleredwa malingana ndi malamulo athu, komanso timakhala ndi ndondomeko imene timayitcha an emergency response plan. Pakakhala kuti nkhani za mafuta zatisokonekera mdziko muno, pakadali pano ndikukhulupirira kuti amene akutionera ndomvera, funso lenileni kapena yankho limene angafune ndi longoti notangoti patsani mafutawo tione, tikathire, tizipita. Sikuti anthu angafune kuti tizingoti tukamba nkhani, komabe tachiona kuti nchofunikira kuti tiziwauza anthu zina mwa zimene tikuchita ndi cholinga choti tikhazikitsitse pa nkhani yonena kuti mafuta tsopano ayambe kupezeka bwino m'madera onse, chinthu chimene pakadali panopo simmene zilili. Tinene kuti zikafika mmene zafikiramu kuti anthu tsopano akukhala ngati tsopano pali kulimbirana kuti mafutawo ndiwapeza pati, nditani, timayika ndondomeko zina zimene zimafunika kuti zithandize kuti ntchito yogawa mafuta kapena kupezeka kwa mafuta kayende bwino. Ndiye kufotokoza kumene tikufotokoza lero sikukhala koyamba ndi komaliza, koma tinene kuti tizipereka pafupi pafupi tsopano mu nyengo iyi ma update kuti pano tichite izi, pano tili apa, pano tikulowera uku. Ndiye mwina pamakhala mafunso ena amene sititha kuwayankha mu nthawi yoyamba kapena nthawi kamodzi nkamodzi, koma tiloleni kuti mu nyengo ino tifotokoze mwa mfundo zina zimene ife tazikonza zoti zithandize kuti tipite patsogolo. Choyamba, bungwe la MERA likukhudzidwa kwambiri ndi mchitidwe umene walowererapo kwambiri, umene anthu ena ochita malonda akumalowa m'ma filling station ndi zimagaloni zawo ka ma 20 liters, kaya mwina ena ma 5 liters, nkumakagula mafuta aja m'ma filling station imo ncholinga choti iwowo akachitirenso malonda kwina. Izi zikukhudzanso ngakhale anzathu amene ali ndi makabaza. Tikuona kuti ma filling station ambiri kukumakhala ndithu chintunda chachitali cha anthu a njinga za moto, koma kafukufuku wathu waonetsa kuti anthu ena, si onse, koma pali ndithu kagulu kamene akakathira mafuta aja amakakhuthula kwina nkubwerera nkudzakhalanso pa mzera pomwepo kapena mzera wina, ndi cholinga choti azikasunga mafutawo pena pake nkumakagulitsa mwachinyengo. Izi timafuna titsindike kuti ndikulakwira malamulo a dziko lino, chifukwa malamulo a dziko lino amapereka chilolezo chogulitsa mafuta kwa aliyense kapena kwa yekhayo amene ali ndi laisensi, chilolezo chochokera ku bungwe la MERA. Ndiye izi ifeyo zatikhudza kwambiri chifukwa choti zikusokoneza ntchito yoti tionetsetse kuti mafuta akwanirenso bwino mwachangu malingana ndi zimene tikuziona pa. Pama ntchito yathuyo tikamakagawa, ndiye tikupempha, uku ndikupempha ndithu kotsindika, kuti chonde anzathu amene muli ndi malaisensi ogulitsa mafuta, ndipo awa ndi ma filling station, mukukumbutsidwa kuti pali chiletso chimene tayika. Ndipo chiletso choyamba tidayika maka m'mizinda yokhayo ya Blantyre, Lilongwe, Zomba ndi Mzuzu. Koma panopo timafuna tiwonjezerepo kuti izi tiyikanso m'maboma enawa, ndi cholinga chonena kuti tipatse mpata kwa anthu enieniwo amene akufuna mafuta awagule ndi kuti akagwiritse ntchito m'magalimoto mwawo, kapena amene ali njinga yake, kapena wina amene ali ndi kuvomerezeka, maka anzathu amene amakhala m'madera am'mbali mwa nyanja amene amagwiritsa ntchito maboti. Zimenezi timagwira nawo ntchito bwinobwino ndi anzathu a Fisheries kuti azitha kuwapeza mafutawo kumadera amene ife tawauza ndi kuvomerezeka. Ndiye appeal yathu kapena pempho lathu ndilonena kuti ama filling station, sitikufuna kuti inu mukhale mbali imodzi yopitiriza kuti mdziko muno mafuta azivuta chifukwa choti mukugulitsa kwa anthu amene cholinga chawo nkukangogula mzigubu, kukagula nkukagulitsanso. Tikulandira mauthenga ambiri, ndipo ndi mauthenga oti akutikhudza, pamene munthu wina akukagula mafuta bwinobwino pa mtengo wovomerezeka nkumakawugulitsa pa mtengo wokwera, ena mpaka na 6000 pa lita, ena 8000 pa lita. Ndimati nditsindike kuti ndikuphwanya malamulo, ndipo ndi mlandu umene utapezeka kuti wapezeka wolakwa, uli ndi chilango ndithu chokhazikika chimene chili m'malamulo. Pambali yomweyo timafunanso tipemphe kwa anzathu azachitetezo amene ndi apolisi kuti chonde tithandizeni m'madera osiyanasiyanawo kuti mafuta tikamagawa, mafuta azipita kwa anthu amene ali oyenekezera kuti alandire, osati kuti pakhaleno chinyengo china. Apapa ndatsindikapo ndipo ndakhazikikapo chifukwa chonena kuti tikamalola anthu amene akumakagula, pa Chingerezi timati mavenda, tikamalola kuti azibwera nkumagula mafutawo, iwo nkumakagulitsanso kwina, ndiye kuti tichedwetsa ntchito yonena kuti mdziko muno vuto la mafuta litheretu. Kutha kwa vutoli kuchedwa chifukwa choti m'malo moti amene akufunika alandire mafuta alandire, apezeka kuti mafuta aja akumalowa kwina kumene anthu mmati black market. Ndiye kuyambira pano bungwe la MERA lipitiriza ntchito yake yomankani mafufuza ma filling station, ndipo ma filling station amene tiwapeze amene akupanga, pa Chingerezi prioritize, kumagulitsa anthu anzigubu osagulitsa anthu amene akufunika agule mafuta m'magalimoto kapena mu njinga za moto. Komanso chenjezo kwa njinga za motozo: chonde, mchitidwe omakagula mafuta nkukachotsa thanki nkumakakhuthula nkubweranso ndi mchitidwe oti ukutibwezeretsa m'mbuyo. Ndi kwa ma filling station amene tiwapeze akuchita izi, titengapo ndithu chilango chimene iwo amachidziwa timachita, chimene chimakhala kuwachotsera license yawo kwa kanthawi, ndi cholinga choti akonzenso zimenezi zisapitirize. Chachiwiri chimene ndimafuna ndinenepo nchonena kuti tawauza amakampani amene ntchito yawo njogulitsa mafuta, amene pa Chingerezi timati ma oil marketing companies, kuti atithandize mu nyengo iyi. Mafuta akakhala kuti sali okwanira, tufunika kuti pakadali pano tipereke mwayi kwa Malawi ambiri kuti akhale ndi mpata owapezako mafutawo. Ndiye tikuyika ndondomeko yonena kuti ma filling station mu nthawi yochepayi tikuyesetsa kuti vuto lilithe, pakhalenso tsopano ndondomeko yomagawa mafutawa kapena kuwagulitsa pa mulingo woti anthu ambiri akwanire. Sitinena pakadali panopo nambala imodzi chifukwa magalimoto amakhala osiyanasiyana, koma ndondomekozi tikuwafotokozera ama. Makampani amene amayang'anira ma filling station kuti pakhale kachingerezi kake timati rationing. Tikati rationing, ndiye kuti wina akhoza kupezeka mwina aguleko 20 liters, wina aguleko 20 liters, kapena kutengerana ndi mlingo wa galimoto, mwina wina agulako kandi 30 liters, mcholinga chonena kuti mafutawo akamabwera azikwanira anthu ambiri, osati kuti angogula anthu ochepa chabe. Ndiye apa ndimati ndingonena kwa mtundu wa anthu kuno ku Malawi kuti mwina mkafika pa filling station, nde akakuwuzani kuti mafuta pakadali pano mwina tigulitsa mlingo ongoyerekeza chonchi, musaone ngati kuti akulakwa, because ndi mbali imodzi imene tayika ngati ndondomeko kuti zinthu zikhazikike. Chachitatu ndi mfundo yomaliza pa nkhani ya tinene kuti logistics, tayikano tsopano ndondomeko yonena kuti ma filling station wonse imene yalandira mafuta izigulitsa mafutawo mpaka na kufikira mafutawo apezeke kuti atha. Pamakhala mavuto ena onena kuti pali ma filling station ena amene amati ife ntchito yathu kapena nthawi yathu timatsegula kulekeza 6 koloko, koma munyengo ino tili munyengo imene yofunika kuti aliyense adziwe kuti titengepo gawo lothandiza kuti vutoli tilithetse mwachangu. Ndiye ngati filling station yanu imatseka 6 koloko koma mwalandira mafuta ndipo magalimoto alipo akuthira, chonde musatseke filling station yanuyo mpakana mafuta amene mwalandira nthawi imeneyo apezeke kuti kapena atha, kapena aliyense amene anabwera anali pa mzera wathandizika ndipo akupita kwawo. Koma pasapezeke filling station yomanena kuti ife pano nthawi yotseka yakwana, ndiye anthu kazichokani muzibwerera. Mchitidwe umenewo ife ngati a MERA pa malamulo athu tikuuletsa, chifukwa ndi mchitidwe umene ukubwezeretsa mbuyo ntchito imene ili mkati kalikiliki kuti mafuta azibwera mdziko muno, mafuta akhale okwanira. Ndimalize motere: makampani amene ali ndi udindo waukulu obweretsa mafuta mdziko muno akuyesetsa, akuyika ndondomeko zosiyanasiyana zoti mafuta mdziko muno abwere, ndipo tiyamike kuthekera kumene kukuchitika kudzera ngakhale ku unduna wa zachuma amene agwapo ndithu mu gawo lalikulu kuti aonetsetse kuti zina mwa zofunikira zimene makampaniwo amafunika akhale nazo zioneke kuti zikutheka. Uku ndikunena mbali ya yokhudza ku ndalama zimene zimafunika ziperekedwe ku makampani amene ife tinali nawo ngongole kapena tili nawo ngongole, ndi cholinga choti apitirize kutipatsa mafuta. Nditsimikize kuti pakadali pano tili ndi chitsimikizo chonena kuti mafuta ankabe namabwera, koma tipemphe mongopempha kuti popeza pakakhala kuti panali chigweru chachikulu, panakhala ngati pachitika chigwembe, anthu ambiri apezeka kuti mavuto awapeza, mafuta alibe, pamakhalabe ndithu kanyengo kuti zikwanire bwinobwino kuti tifikire m'madera onse tigawe. Koma pali kulumikizana bwino kwambiri ndi makampaniwa komanso makampani amene ntchito yawo imakhala yonyamula mafuta kubweretsa mdziko muno, ncholinga choti mafutawa azibwerabe tsiku ndi tsiku komanso azibwera wochuluka kuti atikwanire. Ndilekeze pamenepo statement yathu. Zikomo kwambiri, ndipo ngati pali mafunso ena okhudzana straight nzimene tanenazi, tiwayankha. Amene apezeke kuti mwina lero yankho palibe, tikuwuzaninso. Zikomo kwambiri. Tipempheno atolankhani, ngati muli ndi mafunso, kuti nthawi yake ndino kuti tithe kuwayankha mafunso anu. Titengapo mwina mafunso atatu ngati alipo. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Alex Banda, ndimagwira ntchito ku Zodiak. Ndimafuna ndidziwe, kunjaku kuli mphekesera kuti china chomwe chikuchititsa kuti mafuta asamapezeke mokhazikika kuno ku Malawi nkuti mitengo yathu njotsikirapo. Pakhala pali mapempho kuchokera ku komiti yoona zimenezi ku Parliament komanso Consumers Association of Malawi, kama kuti mwina mulingalire zokweza mtengo wa mafuta. Pobwera pano timayembekezera kuti zimenezo, maganizo amenewa muli nawo pati? Palinso funso loti anthu omwe akumasunga mafuta, makamaka ma filling station omwe akusunga mafuta, ena omwe akuchita chinyengo kumagula ndi kukagulitsa mokwera mtengo pa msika wokuda, muchite nawo motani? Zilango zake nzotani, kapena intelligence yanu ndi yotani? Chifukwa zimenezi zikuchititsanso kuti anthu adzikhala nthawi yayitali pa mizere ya mafuta yomwe sikukata. Zikomo. Tiperekenso mwayi kwa anthu ena awiri ena. Okay, ine ndine Gift Kaimira kuchoka ku PFM and GTTV. Ndimafuna ndidziwe kuti chifukwa chani mafuta akasowa timakhala kuti tikugwa mngongole, kuti mwina tikabwereke ndalama kwina kuti tigule mafuta aja, ngati MERA mulibe ndalama zokwanira kuti mukhoza kumakagula mafuta aja, chifukwa chakuti mwina mafuta aja timagulitsa cash. Ndine madabwa kuti timakhala tikamba za kuti tifa tibwereke ngongole kuti tipange bail out vuto la kusowa mafuta. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Andrew Tembo, currently freelance journalist, online reporter. Just ndimafuna kuti ndidziwe kapena kuti ndifunse, makamaka kumbali yokuti pamene pakuperekedwa uthenga wodziwitsa anthu, timayembekezera kuti tiwuzidwa kuti tili pati, tikuchokera pati ndipo tikulowera kuti. Mu ripoti imene mukupereka pano, zaonetsa kuti simunatiuze kuti pakadali pano tili mafuta ochuluka bwanji ngati dziko. Kwakukulu mafotokoza kuti tikuyenda motani, imene ndi pakati pokha, koma popita chitsogolo mwina, kwa anthu amene sanathe kumva kapena kufikiridwa ndi mauthenga madera akumudzi, tiyamikire kuti mwagwiritsa ntchito chiyankhulo chomwe ndichomveka bwino cha makolo athu, Chichewa. Koma mwina ndi njira ziti zapaderadera zimene mwakonza kuti kwa iwo amene ali kumamidzi nawonso akhale akutsatira zimenezi, kutengera kuti nkhani za njinga za motozi, inde kukhale kumamidzi anthu akukwaniritsa kumagula ndi kumagwiritsa ntchito mafuta amenewa? Ndiye timve mbali imeneyi kuti mutiuze motani. And Steve Banda, choka Mibawa Television. Mukulankhula kwanu kwambiri mwalankhula za kusowa kwa mafuta kwambiri pa zigubo ndi akabaza. Mufuna kutiuza kuti kusowa konse kwa mafuta mdziko muno tikupanga blame azigubo ndi kabaza? Zikomo kwambiri, Steve Tembo Akalamira ndi Alex. Tiwapase mpata asiwo kuti ayankhepo mafunso amenewa. Tilenganso mafunso ena ngati akhale kuti aliponsobe ena owonjezera pa nkhani zimene takamba lero. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso anu amene atithandize kuti tifotokozere bwino. Funso limene ndiyambe kuyankha ndiloti, kodi anthu amene akumasunga mafuta kubisa ncholinga choti mwina azigulitsa mwachinyengo kapena agulitse mwina mwa nthawi ina, titani nawo kapena titani? Bungwe la MERA likupempha kwa anthu amene angamadziwe information. Pamakhalatu information yoti umadziwa kuti komatu apa paoneka kuti pali zachinyengo, akhala ngati filling station iyi anena kuti mafuta atha koma tiona kuti sadathe. Ndipo kumapetoko ndiapempha mayi Fitina Khonje apereke manambala amene anthu akhoza mayimbako. Koma chimene tikuchita, a MERA tayikano timu, matimu angapo amene akumankana amazungulira, tumachita ma patrol. Koma ma patrolwa amakhala ngati nanga sikuchepedwekanso kwa mamembala a staff, pena umapezeka kuti mwayambako kayi m'mizindamu, timapita m'maboma ena oti tayandikira, koma tikuyika ndondomeko yonena kuti tifalikire ndithu district iliyonse, ncholinga chonena kuti tikamva umboni kapena kudandaula kuonena kuti pakuti pakhala ngati wina sagulitsa bwino mafuta, tithamange mwachangu ndi kukaona. So njira imene timachita, timapita pa filling station pomwepo, anthu athuwa amakayang'ana, amakadipa pamene paja nkufufuzadi mafuta adi pano atha kapena sanathe. Ndipo zachitikapo m'mbuyomu kuti wina wanena kuti aife pano mafuta atha, koma tikapita nkukayang'ana tumapezeka kuti amwina anatsalako mwina 2000 liters, yatsalapo kamwina pang'ono. Ndiye iyayi, yambaniso kugulitsa, tamalizitsani kuti amene atsalawo anthu akhale nawo, wina asasunge mcholinga chongosunga. Koma titani? Tikapeza atiuza kuti punishment mtani? Ndinafotokoza koyamba kuja kuti ifeyo timapereka license kwa munthu ogulitsa mafuta wa filling station, ndipo pakapezeka umboni onena kuti iye achita zachinyengo, ndiye kuti license ija tiyilanda, ndipo timayipanga kachingerezi suspend mwanyengo. Ndipo izi tizilengeza ma filling station amene tikuchita. Koma tikamachitanso zimenezo, ndipemphebe kwa Malawi kuti mutimvetsetse, pamakhala madera ena onena kuti uku ku filling station iliko ndi imodzi, nde imeneyo yapezekanso kuti ili ndi vuto, nde tikakalandanso license ija filling station yakumeneko, timakhalanso ngatinso taperekanso chilangonso kwa anthu onse akumeneko. Ndiye tiyang'ananso njira zina zimene tiyike kuti ngati pali zina zoti wa filling station iyo akonzeke zochitika zake, koma tizichita zimenezi mosaphwanyanso ufulu wa anthu ambali ya kumene mafutawo akufunikira. Pali funso lonena kuti kodi mafuta mumagulitsa cash, koma zikuoneka ngati kuti mmafunanso ngongole mkamafuna kuti mukalipire mafutawo, zimayenda bwanji? Mafuta kuMalawi kuno timagulitsana cash, zoonadi, timagulitsana cash m'Malawi kwacha. Koma tikapeza cash ya Malawi kwacha ija, imafunika kuti tsopano cash ija tikagulire ma dollars. Ndiye tikamakagula ma dollars aja, ndiye timafunika no tikalipire kwa kumene timagula mafuta ako kunjako. Mafuta m'Malawi muno mulibe chitsime chimene timatheka kukumba tokha. Mafuta athu amachokera ku maiko aluya, ena amachokera katinka kumene amachokera vitsime veniveni ka zili ku Saudi Arabia, zitsime zina zili ku kaya ku Abu Dhabi, kaya ku United Arab Emirates, koma amene amatigulitsawo amakagula kumeneko m'madola. Nde ifeyo kwacha wathuja timafunika timusungunule abwere mu dola, then tikagule mafuta. Nde ngongoleyi imene nthawi zina imanenedwayi imakhala kuti mdziko munomo dolayo yasowa. Nde ikatichepekera dolayo m'Malawi muno, pameneno tsopano aunduna wa zachuma kudzeranso mwina ndi a Reserve Bank amakhala ndi maubale ndi mabanki ena akunja kumene amatheka kutithandiza kuti mufunika mafuta, tatiyeni tikuthandizeni. Chifukwa chake press conference ina idachitika uko, tinanenapo zoti ayayi, banki ya Islamic Bank ya Badea yatipatsako facility ya 50 million yoti izitithandiza. So ngongoleyi sutimakhala ili Malawi kwacha, zimakhala kuti ku akaunti kwa NOCMA, ku akaunti kwa PIL, makwacha nthu aliko mabiliyoni, koma kuti tikalipire ku amene atipesa mafutawo afunika timpatse kwacha. So tifotokoze kusiyana kwa ngongole imeneyi. Funso lonena kuti akuti kodi tangoyambira pakati, kuti kodi tikuchokera kuti, tili pati, tikulowera kuti, losavuta kuyankha. Tikuchokera kuonena kuti mafuta adalipo okwanira mdziko muno, ndipo chaka ndithu pafupifupi chinadutsa. Ndikhulupirira kuti kusowa kwa mafuta kumene tidali nako kudali chaka chatha, koma tikanena na kuyambira January mpaka na udzafika pano, ayi, analipo. So kumene tikuchokera nkumeneko, ndipo chimenechi chitipatse chilimbikitso kuti nzotheka ndithu kuti mafutawo amatheka kupezeka. Tikamadutsa mnyengo yovuta, nthawi zina ukakhala kuti udwala chimfine, umayiwala kuti pamakhala nthawi zina umapuma bwinobwino, chifukwa choti nthawi imeneyo chimfine chakupanikiza. Koma tidalipo ndithu mu nyengo ina imene zinayenda ndithu, mafuta amapezeka bwinobwino. Ndiye ndafotokoza kumene tikuchokera. Kumene tilili pano mpati tiliponena kuti tsopano mafuta ativuta. Chimene chativutira tidafotokoza press conference yapitayi. Amene amatipatsa mafuta tinali nawo ngongole, chifukwa choti madolawo timakanika kuwapeza okwanira. Koma panopo ndikuyankhula ndi mdidi, chifukwa dzulo ndachita kuwaona, amati ma TT copies amene amakhala umboni onena kuti ndalamayo yaperekedwa kwa amene tinali naye ngongole. Then tayiona, ine nkuona kuti izizi sitinganenenso kuti munthu uja tili naye ngongole. Ndipo kummawako tayankhulana nawonso, amene amatipatsawo atitsimikizira panopo kalikilikali mkati, kuyesetsa kuloda, ngakhale zina za logistic, koma umangonena tikusonkhanitsa nthu mabogi angapo kuti kukhale chiblock train china, matraki azibwera ncholinga choti mafutawo atikwanire. So pamene tilili, tiliponena kuti tisolve problem imene tili nayo. Tiulowera kuti, tiulowera tsopano kuonena kuti ukapunthwa koyamba nkupunthwa kachiwiri, ukadzapunthwanso kachitatu, ndekuti sudaphunzire kuti chitsachi tingochotsa. Ndiye panopo tiliponena kuti chitsa chimene chikutipunthwitsa tichotsa, kuti tisadzapunthwenso, tisadzakhalenso ndi mavuto ngati amenewa ngati nkutheka. Ndiye nkumene tikulowera. Anatifunsa kuti kodi kuoneka ngati maiko ena kunjaku mafuta amakhala ngati atchipirapo, mkwathu kuno kodi mutanipo? Izi nzoona ndithu. Tikatenga exchange rate imene mwina ndi official, imene a Reserve Bank amanena, mwina utha umaona ngati kuti mafuta athuwa aoneka ngati akwererako pang'ono tikayekeza ndiye nawo. Koma ukatenga mmene ndalamayo ikumayendera, amene tidayendako ndithu mbali mwa Blantyre, tikamapita ku Lilongwe nkudutsa pa Ntcheu apo pali filling station ya ku Mozambique. Ukayimapo ukafunsa petrol ali pabwanji, 3500. Mundithire diesel ali pabwanji, 3500. Ndi mtengo umene akuyika, kusonyeza kuti tsopano mtengo umene wakugulitsa ndi wathuudi zokhala ngati dizasiyana. Ndipo nzoona kuti vutoli sikuti lingoonedwa mbali imodzi, komanso tionepo ponena kuti mtengodi mdziko ukakhala kuti sugwirizana kwenikweni ndi mmene anzanu alili, zimaperekabe mwayi kwa amene akuchokera maiko enawo kuti azidzadziwa kuti mafuta atchipa apa. Ndipo sichachilendo ndiponso sichodabwitsa kuti matraki akamabwera mdziko muno odzatisiyira katundu, kati katundu wina woti amene taoda kapena amene akudzabweretsa even mafuta amene akatsitsa, zimaphwekera nkuti pobwerera thanki lawo lalikulu la 2000 liters athireko mkuno, chifukwa kuti mtengo uwoneka ngati pena pake suli uwaphwekera kwathu kuno. Ndiye ife titani ngati bungwe la MERA? Tamva ndipo tikumvetsetsa madandaulo amene onse anenedwa ku parliament kuja. Anthu adanenadi zoona aya, koma apapa bwanji mchite izi? Tsono aphungu a nyumba ya malamulo akakuyankhulani, pamafunika anthu mamvetsetsa ndithu kuti anthuwa ndi akuluakulu, wamkulu amaonera patali. Ndiye ife zimene akuluakulu adaonera patali tiziona nkuziphika kuti tizigwiritse ntchito. Koma mkakhala kuti muli pa matenda, tsono nkumato panopo pali matenda, koma tsopano lero tifuna tisinthe chakuti, choyamba tichilekaye. Kuchira kwake nkoti mafuta apezeke mdziko muno. Akapezeka mdziko muno, tiyike ndondomeko zonena kuti mafutawo asadzasowenso. Panali nofunso, kodi mukungonena ngati kuti vutoli ndi akabaza okha, ndi a black market? Ayi, tikatero ndiye kuti mwa ife mulibe choonadi. Chilungamo nchonena kuti vutoli ndi vuto loti labwera, tsono wina watengerapo gawo. So wakabazayo kapena uyo achita black market yo waona kale kuti oh, pali vuto apa, mafuta akusowa, ine ndonso mtengerepo gawo. Vutoli linabwera chifukwa choti tidafotokoza press conference imene adachititsa anduna masabata, sabata yapitayo kuti. Anzathuwa amene amatipatsa mafutawo, chifukwa kuti ngongole zinakwererapo, analeka kwa masiku 10, masiku 10 osatipatsa mafuta. Ndakakha kuti sadakupatseni mafuta masiku 10, pamakhala nthu chigweru chachikulu. Ndiye tikuyesetsa kuti tikwirire chigwembe chimenechi kuti mafuta abwere okwanira, ndipo zikutengera kuti ifeyo tsopano tizichita dabulo, kudabula zimene timachita nthawi ya normal. Kukakhala kuti zonse zili tayale, zili myaa, mafuta athu timagawa pafupifupi tsiku lililonse, petulo, dizilo, timagawa 1.2 million liters petulo, 1.2 million liters ya dizilo, zimatikwanira. Koma pakakhala vuto ngati ilili, tikufunika tsopano kuti kugawa kwathu kuzikhala pafupifupi ndithu 2 million liters ya mafuta aliwonse. Ndiye kuti zikusonyeza kuti tibweretse ambiri, tibweretse ambiri. Ndi logistic imeneyo ndimene tikulimbana nayo pano kuti tiyikwaniritse. Ndipo pempho lathu loti tafikadi poti zikuwawa anthu kunjako, sikuti akusangalala, tikumvetsetsa. Koma ifenso kumbali yathu tayesetsa ndipo tikuyesetsa kuyika ndondomeko zonena kuti tidutsepo msanga pavuto tisakhazikikepo. Sitiyika nthawi chifukwa zimatengera nkuti trakiyo yanyamuka yufikadi, zimatengera nkuti treniyo yanyamuka yufikadi. Ndiye titero. Mwina funso ilo sinafunsidwe mbali nayo, koma popeza timayankha pomwepa, ndingofotokozapo mbali imodzi. Masamba mchezo pena ndakhala ndikumatsatira ndithu, anthu nkumanena, "Kodi mdanena kuti kwabwera mafuta mu treni, kodi adatha?" Ndiye ndimati ndingonena kuti treni ija ikamabwera, kawirikawiri matreni amene akumabwera kumalawi kuno amakoka mabogi okwanira 30. Ngati yomaliza imene inabwera sabata latha inali ndi mabogi 30. Mabogi 30 amabweretsa mafuta okwanira 1.2 million liters. Nde ikabwera 1.2 million liters, tikhoza kufunitsitsa kuti akhale masiku ambiri, komabe nkamwedwe kathu kamafuta amapezeka kuti mafuta aja tsiku limodzi, masiku 2 amene watha. Ndiye kuti tikufunika kuti treni ija izibwera ndithu m'mabogi mwina ochulukirapo. Pakadali pano logistically kolodako atiuza kuti pakhoza okwanira, atakhala kuti akoka ndithu pafupifupi 58 atha okwanitsa kumalodako. Ndiye njira imodzi imene tikuchita kuti okay, tabwerekani kwina mkwina kukhale mabogi ambiri, tizikoka yambiri, izibwera ndi mafuta ochulukirapo. So kubwera kwa mafuta kufunikabe kuzikhala pa Chingerezi constant flow, mchichewa chomveka bwino azingokhathamira ndithu nkumabwera nkumabwera. Ndiye kuti apezeka kuti atikwanirira, kenako sipatenga ndithu nyengo yayitali, tibwereranso kwabwino kuja tidalili kuja, kuyambira chamu December, January, February mpaka na mwezi watha, kumene kuja tibwereranso, tifikaponso ponena kuti mafuta akukwanira mdziko muno. Zikomo kwambiri. Siwo mwina. Mongofuna kumvetsetsa statement mwatsiriza pompanoyi, mwati tibwereranso kuja komwe tinali. Sabata latha munalonjeza kumera kuti pofika kumathero a sabata yomwe yathayi mafuta akhazikika kuno ku Malawi. Anthu anali mchiyembekezo kuti ayi, ma truck 44 akufika, mafuta ena abwera, atsikira kumatindi. Pano pande agwire chani Amalawi, chifukwa choti munalonjeza sabata yatha, pano mukuti tibwereranso? The question is, when will the fuel availability stabilize in Malawi? Thank you. Zikomo kwambiri, funso nthula chindunji. Zoona, ili ndiliyankhiletu. Tidanena pa press conference ija, koma popeza inuyo atola nkhani Ambuye adakudalitsani ndi kutha kupanga summarize, mumachita summarize munthu akayankhula, ndi nthawi zina mantengako verb ili ndi adjective ili nkulumikiza. Alonjeza kuti abwera, ine ponena ndanena kuti zili ndi ma condition awa. Ndanena ndithu kuti titakwanitsa kuti tikumabweretsa mmene tayambiramo, ndipo zitatere titha kutere. Koma nanga sipopeza enafe sitidadziwa kuti kodi kayankhulidwe ukamayankhula uzitani. So there was a conditionality kuti tikadakhala kuti takwanitsa A, B, C, D, E, zikadathekadi. Koma pano ndipepese kuti chiyembekezo chathu ndi chiyerekezo chathu chimene tidayika taphonyapo. Ndipo apo ine ndithu Amalawi amve kupepesa kwathu, chifukwa ife pokambirana ndi amene amatibweretsera mafuta, a NOCMA ndi PIL, tidakhala pasi nkuona kodi inu mtabweretsa nambala iyi, inu mtabweretsa nambala iyi, sitikwanitsa zoona kuti vuto ili lisapitilire? Ndipo titayika pamodzi ndondomeko yathu, zidaoneka ngati kuti zitheka. Tidayiwala chinthu chimodzi, tidayiwalapo choti pakafika kuti anthu akazindikira kuti akhala ngati asowa, anthu amadzakhala ngati kuti demand imapitilira muyeso kuyerekeza ndi mmene timayambira koyambirira. Ndiye apo padaphonyeka. Popita chitsogolo, Amalawi ayembekezere liti? Ndiye popeza ukaphunzira suchitanso tchimo lomwelo, tsiku sininena, koma nnene kuti ifeyo tizipereka regular update. Mmene ndanenera koyambira kuja, tufuna izi tizifotokozera pafupipafupi, ndipo moti tatelepa mwina tidumphitse mwina tsiku limodzi, tione kuti kodalo angati linzake lonso, tikhale tiperekenso update ina kuti pakadali pano tsopano tatere, tatere, tatere. Koma chimene ndikufuna kuti ndingotsindika nchonena kuti ili ndi vuto lonena kuti sitikugona nalo tulo, ndipo ndi vuto loti tikuonetsetsa kuti lisatenge nyengo yayitali. Ndipo ndondomeko zina ndizija ndayikazi kuti taonetsetsa kuti m'malo moti mukamapakira treni ina musabweretse mabogi 30 okha. Ndiye kunali ena akatenga kauta kanali kumuwatizi kankuti tati chonde talumikizani chikhale chachitalipo kuti chikakoka chingolocho chibweretse zambiri mnthawi imodzi. Ndiye pamenepo nnene choncho. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndine Chimwe Mangazi wa Times. Mafuna tingofunsa kunena kuti tudziwe kuti ku Mozambiki kwakhala kuli mpungwepungwe, kudali masankho nde kudali ma protest kumene kuja. Kodi zakhudza ntchito zobweretsa mafuta mdziko muno? Ngati zakhudza, to what extent? Chachiwiri, mavuto amene mufotokoza apa ndi amene takhala tikumva, nkhani ndi ya kusowa kwa ndalama zakunja komanso ngongole, zikuyendera limodzi kapena vuto lenileni ndi liti? Ndikufunsa funso limeneli chifukwa mwanena kuti kum'mawako mwaona ma TT transaction copies opereka ngongole, ndekuti ngati tabwenza ngongole ija vuto lilatha? Chachitatu, ngongole imene tabwezayi kodi ndi ndalama zingati? Tapereka ndalama zingati kumeneko? Tayifufuta yonse, tamaliza, tayambanso ulendo wabwino ndi uyo amatipasa mafutayo, kapena kwasalanso vuto lina? Mwina ndiyimire kaye pamenepo. Kutheka kuti mwina palinso mafunso ena owonjezera, tingotengeratu onse kuti kenako asiwo amalizise kuyankha mafunso onsewo. Aliponso mafunso ena owonjezera? Bwana siwo, khala ngati mafunso omaliza ndi amenewo. Tiyamike, zikomo kwambiri. Afunsapo kuti kodi zikuchitika ku Mozambiki, chifukwa anzathu adachita masankho posachedwa, ife mafuta athu amadutsa mdziko limenelo, ndipo kumamvekamveka zoti oyayi tima demonstrations, kampungwepungwe, zikutikhudza motani? Ife tikuonetsetsa, ndipo kachingerezi kake "monitoring that situation very closely". Tikuonetsetsa kuti tizimva zili pati. Padalidi katsiku kamodzi m'masiku 2 amene magalimoto adayima, adakanika kuti ayende chifukwa cha zimene zimachitika, koma tinatsimikiziridwa kuti zinakhala ngati pano zacho za kuli bwinobwino, ndipo matraki athu akhala kuyenda bwino nkumafika nkumabwera mdziko muno. Dzulo tinaonapo china chimene chinangopereka kutipatsanso kuti tiyang'aneko, kumene kampani ina yochita za mafuta ya Puma ku Mozambique inatulutsa chikalata chake kuti koma kuoneka ngati kuti ati kukhalanso ngati tima demonstrations kapena tiziti kampungwepungwe mwina kwa sabata. Koma izi tikuyankhulana kunawo kudzera mu mau. Maubale amene Malawi ili nayo ndi dziko la Mozambique, ndipo izi zikutengedwa ku unduna wathu wa za energy amene akuyesera kuwapempha anzawo mbali yauko kuti atithandize ndi kutitsimikizira kuti katundu wathu amene akubwera kuno ku Malawi asakhale nawo pa chiopsezo ngati pangatheke kuchitika china chake chosokoneza. Ndiye patakhala kuti pali china chimene chitisokonezere ntchito, tidzanena tikachitanso update wina. Koma kutengera kumbali ya amene atidutsire ku njanji, kampani imene ikuchita za njanjiyo inatitsimikizira kuti mafuta athu obwera pa njanji mwina atibwerera ndithu popanda vuto lililonse, chifukwa paoneka ngati kuti kayendedwe kumene imayenda njanji mwina imayendako mosachitodutsa m'magulu mwa anthu kwenikweni. Ndiye zimene tikuyembekezera, koma pakakhala china chotisokoneza, tinenapo. Koma pambali yomweyo yongonenako za logistic, ku Tanzania, kumenekoko anzathu otolera misonkho akumeneko, Tanzanian Revenue Authority yakumeneko, ali m'system ina imene ayika, imene anatidandaulirako amene akutipatsa mafuta kuti koma ikumatichedwetsa, chifukwa imatheka kuti truck yaloda, koma kuti mapepala watuluke aya pamakhala ngati kuti mwina matruck ena ndithu kumakhala tsiku akudikira. So chimene tachita nchonena kuti ukuso tapemphaso kuti nangasi tili ndi maubale abwino ndi maiko oyandikana nawo, nde tapempha nduna zathu zimene zimayang'anira izi kuti atithandize kuyankhulana ndi anzathu ku Tanzania, anzawo ku Tanzaniako, kuti kwa ifeyo pa nyengo inoyo atithandizeko kuti mwina pakhalebe ndithu ngati kachingerezi ka priority access, katundu wathu ampatsebe chitsogolo chongoti uyu tamuyikeni kutsogolo apite msanga, ncholinga chonena kuti tisachite kudikira kwenikweni. Koma kusolva kwina kwa problem uko nkonena kuti tsopano amene akutibweretsera mafuta taawuzanso kuti mwadziwa kale kuti uku mwina mapepala azichedwa, kuli bwino kuti matruck akhalepo chigulu, nchonena kuti amene aloda lero ngati adikira, pomanyamuka mawa ena waso akubwera. So akuyesetsa kuyika ndondomeko imeneyo. Ndipo tikakhala ndi mpungwepungwe ngati uwu, timafikanso pena pongowapempha kuti ngakhalenso komweko mkapeza matruck komweko musachitodikira kwambiri kuti amene akadali mnjira abwere, tapezani ena abweretse tithane nalo vutoli. Nde amangazi mwapeteza ndi funso lina kuti kodi vuto lenileni lili pati? Kodi vuto loti tosowa forex, kapena tili ngongole, kapena nchani? Tinene kuti dziko la Malawi limafunika ndalama yayikulu yoti izipezeka m'madollars yogulira mafuta. Pachaka timafunika ndalama yosachepera 600 million, ndalama za United States dollars pamwezi, imene ndithu anzathu a NOCMA ndi PIL amafunika akhale nayo, yufunika izifika 50 miliyoni United States dollars. Ndiyeno monga mmene muoneramo, mafigures siwochepa kwenikweni, ndipo zimatengeradi ndithu kuti unduna wa zachuma kugwirizana ndi abungwe la Reserve Bank komanso ndi mabanki amene akugwira ntchito mdziko muno azikapo ndithu ndondomeko yapaderadera kuti atithandize kumbali ya mafuta imene imatenga ndithu pafupifupi 40% ya forex yonse mdziko muno imapita ku mafutako. Amakhala ndi kuyesetsa kuyika ndondomeko yoti kumafutako kuzikhala kachingerezi priority, atipatse ndithu kuti tikhale kumzere koyambirira kuti kamalandira forex. Koma pakakhala kuti yathu yoyipeza m'Malawi muno yatichepera, ndi paja ndafotokoza apa, timakagogoda kwina ku mabanki akunja. Nde timalize motere: mnati kodi ngongolezo mwathana nazo? Press conference imene tidanena koyamba, tidanena kuti tidali ngongole yapafupifupi 75 million United States dollars kunjako. Uku ku BADEAku kwabwera 50 million. 50 million yo tayipereka yonse, yabweza. Komanso tikuchita izi, tinayesetsa kugogoda m'mabankimo, ndipo m'mabankimo tiyamike kwambiri, atithandiza, ndipo ndalama imene yapezeka kuyambira sabata latha lija kufika pano yafika ndithu pafupifupi 20 chakuti miliyoni. Ndikuti tikatero, munthu ukambwezera unali naye ngongole ya 1 million kwacha, tsono iwe unakampatsako 600,000, mawa akhoza kukubwerekako ndithu chikho chomwera madzi. Ndikunena pano ndionena kuti ili momvererera kwambiri, singapitirire 10 miliyoni imene tikuyesetsa tsopano kuti tithanirane nayoto. So ubwino wake nkonena kuti azathuwa ama mafuta sitigula cash. Mafuta umalandira, amakupatsa mwayi onena kuti masiku 30, masiku 60 ukanenerera bwino ulipira. Kukubweraku ndiye kuti pali ndondomekonso imene tikutolera ndithu pafupipafupi ndalamazo za madolazo kuti tiyambire kusonkhanitsa za mafuta a Khrisimasi, kuti pa Khrisimasi anthu tisakhale ndi vuto. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, bwana CEO. Ndikukhulupirira kuti alongosola zinthu zambiri komanso momveka. Tikuthokozani atolankhani nonse amene munabwera. Inu mumayimirira mtundu wonse wa Amalawi, ndipo tikukhulupirira kuti mafunso amene mmafunsa ndi cholinga kuti Amalawi onse amvetsetse kuti nkhani za mafuta zikuyenda bwanji. Zikomo kwambiriso kwa onse amene amamvetsera kapena kuonera kuchokera ma platform osiyanasiyana. Mmene ananenera bwana Akachaje, tipitiriza kulongosolera Amalawi kuti kodi ntchito za mafuta zikuyenda bwanji. Tizipanga choncho chifukwa chonena kuti tikuzindikira tonse kuti ntchito za mafutazi zimakhuza miyoyo ya anthu, zimakhuza mabizinesi komanso ntchito zosiyanasiyana ndiponso zofunikira. Zikomo kwambiri, masana abwino. Tipemphe Mayi Chisenga mutisekereso ndi pemphero. Amenewo ndi mawu a Afitina Khonje kutsirizatu msonkhano wa atolankhani omwe umachitika kuno ku Amaryllis Hotel mu mzinda wa Blantyre. Tamva nkhani zikuluzikulu. Anena kuti chiletso cha kugulitsa mafuta mzigubu komwe kunali mizinda yonse inayi ya dziko lino tsopano aukuzanso kufikira maboma onse mdziko muno. So zikutanthauzanso kuti aliyense yemwe adzipezeka ndithu akugulitsa mafuta pa misika yakuda, amenewo azengedwa milandu. Achenjezanso a Henry Kachaje omwe ndi mkulu wa bungwe la MERA kuti malo aliwonse omwetsera mafuta omwe apezeke akuthandizira kugulitsa mafuta pa misika yosaloledwa atsekeredwa kapena kulandidwa ziphaso zawo zogulitsira mafuta. Mfundo zikuluzikulu zomwe atulutsa iwowa. Anenanso kuti sakwanitsa kulonjeza kuti mafuta ayambe kupezeka liti. Chinanso chachikulu chomwe alankhula Akachaje nkupepesa kwa Malawi kuti satchula tsiku lenileni lomwe mafuta apezeke, koma anena kuti analakwitsa, chiyembekezo ndi chiyerekezo chawo sichinalingane, ndiye pofika pano sanenanso kuti mafuta akhazikika liti, ndipo apepesa kwa mtundu wa Malawi komanso eni galimoto kuti pamene paja sipanayende bwino. Koma akutsimikizanso kuti pomwe tikuyandikira mu Christmas kapena mchikondwerero chimenechi chakubadwa kwa Yesu Khristu, Akhristu ndi ena onse sakhalanso ndi vuto la mafuta kamba kuti akonzapo ndondomeko zina. Chinanso chomwe chapereka chidwi nkuti tinali ndi ngongole ngati dziko kwa anthu ogulitsa mafuta. Angotsindika pano kuti 50 million US dollars yomwe inachokera ku BADEA ayipereka kumenepo, ndiponso ma local banks kapena mabanki mdziko muno athandizirapo kuperekako ndalama ina pafupifupi 50 million, ndipo akupenekera kuti pafupifupi 10 million US dollars ndi yomwe yatsala kuti abwenze ngongole kwa omwe akutigulitsa mafuta. Izi zikupereka chiyembekezo kwa Malawi kuti mwina mafuta ayambe kubwera ndipo tikhale tili ndi mafuta ochuluka mdziko muno la Malawi. Ine ndikafika pamenepa mundilole kuti tikutsanzikeni kuchokera mu mzinda uno wa Blantyre. Dzina langa ndine Alex Banda. Mpaka nanso nthawi ina tikhale tikubwera pano pota.